Það stendur mikið til hér á Akureyri. Það verið að undirbúa Jeljagang 2014 sem vetrar og útivista hátíð. En mér langar að vita meira hvað Jeljagangur Já, Jeljagangur sem sagt haldinn núna 4. ári í röð og það ákveðin svona rammi eða reglíf fyrir þá ferðaþjónustu aðila og svona og félög hérna svæðinu sem að bjóða upp á afþreyingu og ferðir á vetrarlagi útivist. En hvaðan kemur þetta nafn Jeljagangur og af hverju? Já, það kom til bara fyrir fyrstu hátíðina og vorum að spá í hvað svona hátíð ætti að heita og Jeljagangur rauninni tilgangur með því er búið til svolítið jeljagang sjálf og vera viðbúin og vel útbúin að vetri til og njóta þess að skemmta sér á vetrinum, í vetrin. Akkur náttúrulega þekkt sem vetrarparadís og hvernig hefur tekist til að skapinni þann sess? Það hefur tekist alveg ótrúlega vel. Þetta sem sagt, já, 4. ári í röð, sem sagt, og á þessum árstíma sem annars svona svolítið dauður árstími. Þetta svona fyrsti viðburðurinn hérna í bænum á nýju ári. Þannig að það taka þessu allir í rauninni opnum örmum. Það mjög gaman. Hver tilgangurinn með að halda jeljagang? Þetta með jeljagangi þá við að búa til ákveðin ramma eða svona reglíf fyrir þá ferðaþjónustu aðila og félög sem eru með afþreyingu á vetralagi eða ferðir. Þannig að, og það hefur sýnt sig í rauninni að þeir sem að skoða ferðirnar sem á jeljagangi, þeir í rauninni bóka ferðir á öðrum árstíma, jafnvel þó ef þeir komast ekki núna. Sko. Þannig að við rauninni setjum undir sama hatt þessa ferðiþjónustu aðila sem eru hérna á svæðinu. Síðan eru það viðburðir hérna í bænum. Á Ráðhústorgi ætlum við til þess að byggja brettagarð eins og hefur verið undanfærin ár fyrir yngstu kynslóðina og þar verður DC og GoPro brettakeppni líka á föstudagskvöldi eða föstudags eftirmiddag. Snjókallinn sem hefur verið á Ráðhústorgi ætlar að flytja sig og hann verður núna á leikhúslóðinni, lóðin fyrir neðan leikhúsið. Það nú búið að snjóa svolítið núna síðustu daga þannig að það nóg hráefni í snjókallagerð og hann Finnur sem örugglega einn besti snjókalla smiður á landinu, hann ætlar að smíða hann af einstakri snilt. Hvað það sem hefur unnið sér svona fastan sess á þessari hátíð? Hún hefur verið mjög vinsæl hérna DC brettakeppnin sem verður á Ráðhústorgi. Síðan verður sleðaspjörnan sem heitir núna Shell V-Power sleðaspjörnan, hún verður upp í Hlíðarfjalli á laugardeginum. Og hún trekkir rosalega marga og það alveg frábært að sjá sleðana í öllu sínu veldi, þarna upp í fjalli eftir lokun. Síðan verður hundasleðakynning líka upp á hömrum til dæmis. Fyrir þá sem að komast ekki fyrir, það var mjög skemmtileg stemming og gaman að kynnast hundunum og fá að fljóta með þeim í kring. Það spennandi. Sumt náttúrulega árlegt og hefur verið gert í öll 4 árin, en það einhverja nýjungar, segðu mér sem þær. Já, það verður til dæmis námskeið sem verður boðið upp í Hlíðarfjalli sem heitir Hraðasti maður Íslands. Og það verður sem sagt undirbúningsnámskeið fyrir keppni sem verður í lok mars. Hún heitir speed skiing á ensku og hraðasta óvélknúna íþrótt í heimi. Og heimsmetið einhvers staðar í kringum 250 km á klukkustund yfir 1 km kafla. En það kemur ljós í lok mars hvað Íslandsmetið verður. Það verður fróði. Það mjög spennandi. Eru til svona ofurhugar hérna á Íslandi? Já, ég svolítið hrætt það. Að það verður mjög spennandi að sjá. En á þessu námskeið þá verður farið yfir allan öryggisbúnað og öryggiskröfur sem eru gerðar í kringu svona. Og þetta engin smá smíði að gera svona braut heldur. Þannig að það verður mjög fróðlegt. Síðan verður líka prufuskíðadagur upp í Hlíðarfjalli. Þar sem að fólk getur komið og prófað alls konar svona nýjar tegundir. Það alls konar nýjungar í skíðaheiminum sem er gaman að prófa. Það verða bæði verslanir og með búnað upp frá sem verður hægt að prófa. Þannig að það óþrjótandi í raun og veru það sem hægt að gera á jeljagangi. En ef maður kemst ekki akkur á þessa viku, hvað gerir maður þá? Það hægt að skoða á jeljagangu.is í rauninni dagskráin og viðburðir sem í gangi og það hægt að skoða það og hafa þá samband við ferðaþjónustu aðilana og að bóka ferðið þá öðrum árstímum. Það örugglega minnstamál. Og þess maður nú geta að við á N4 ætlum að fylgjast með jeljagangi og gera honum góð skil. Já. Flott, frábært.